Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni pen Nu Catholic pawlpi in ah Christ the King ci-in ah Jesu Khristu kumpi ahihna, Topa Jesu i kumpi ahihna pawi hong bawlsak hi. Hih pawi pen Pope Pius 11na in ah AD 1925 kum panin ah leitung bup ah bawl dingin ah hong ciaptehsak hi. Hih pawi pen bang hunin kibawl hiam cih leh biakpiakna pawi a man ciangin ah hih hun nautang sungah nipi 33na a man khit ciangin ah 34na ah kumpi ahihna pawi kibawl hi. Tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho John a lian 18 a neu 33 pan 37na sungah zong en le hang Topa Jesu kumpi ahihna thu i mu hi. Hih kumpi ahihna bangci bangin mu hi hiam cih leh Pilat mangpa in ah Topa Jesu kiangah thu sit in ah sam in ah, nangmah in Jew mite kumpi na hi hiam ci-in ah dong hi. Topa Jesu in bangci bangin ah dawng kik hiam cih leh, nangma thu tawh hih bang a hong dong na hi hiam? Ahih kei leh midangte khatpeuh in keima thu hong gen ahi hiam ci-in ah dawng kik hi. Tua khit teh Pilat in bangci leuleu hiam cih leh, keimah in Jew mite i kumpi hi lo ka hi hiam? Nangma minamte siampi makaite in ah keima khut sungah nang hong pia uh hi. Nang in ah bang tatkhialhna nei na hi hiam ci-in ah a hong dong ka hi ci-in ah, amah in kei kumpi hi ing, nang pen kei tungah hong ki-ap hi. Tua ahih manin na tatkhialhna thu kong dong hi, hong gen in ci-in ah a dong ahi hi. Ahi zongin Topa Jesu in bangci dawn hiam cih leh, keima kumpi gam in ah hih leitung hi lo hi. Keima kumpi gam in hih leitung hi leh Jew mite khut sung ka tun loh nadingin ka nungzuipite in ah a do ding uh hi. Ahi zongin ka kumpi gam in hih lai hi lo hi ci-in ah Pilat kiangah gen hi. Vantung gam ahihna. Tua ahih manin ah hih lai mun santak i et ciangin kumpi, tua laitakin ah Pilat mangpa in ah Jew mite kumpi hi. Ahi zongin ah amah in ah kumpi ahihna patau in ah Topa Jesu kiangah Jew mite kumpi na hi hiam ci-in dong mawk hi. Hih pen lamdang mahmah hi. Bang hang hiam cih leh ama i kumpi sepna in ah tua hun laitak hi ta leh tu hun hi ta leh kumpi i cih pen leitung mite mitmuh in ah mite uk ding, mite tungah aana vangliatna lak ding, mite sila in zang ding cih hi in ah amah in tua bangin zang takpi a. Ahi zongin ah Topa Jesu ahih leh ama ukna in ah Pasian kiang pan a pai ahih manin mite tungah sila in zang lo zaw in amah pen mi khempeuhte sila in hong om a, mi khempeuh tungah itna hong lakin thuman thutak tawh nopsakna hong zong in ah thuman thutak tawh nuntak ding hong zong ahih manin ah a man lo khempeuh in ah amah pen hong langpang ta hi. Pilat in ah lau hi. Bang hang hiam cih leh hih Topa Jesu in ah thuman thutak tawh na sem ahih manin amah in ah gualzo mi tampi takin ah amah um ta, kumpi dingin ah na sang hi. Tua ahih manin Topa Jesu nuntak hun sung en le hang Bethany khua panin ah Jerusalem khua a lut ciangin ah kumpi in ah kidawn hi. Hosanna, Hosanna ci-in ah Jew mi tampi takin ah kumpi in ah, Jew minamte kumpipa ci-in ah na dawn ziahziah hi. Ahi zongin amah in kei kumpi hi ing ci ngei lo hi. Amah i a nasep in ah itna tawh na sem, mi cimawhte huh, mittaw khebaite tungah damna pia, itna lak, Pasian hoihna phatna lak, thuman thutak lakkhia, tua bek hi. Ahi zongin ah mite in ah kumpi hi ci-in ah na dawn hi. Tua ahih manin ah tu laitak en ni, leitung nuntaknate ah i Kawlgam mahmah zongah kumpi a ut om a, tua hang tawh buaina om hi. Mipite deih kumpi le amah le amah kumpi a suak nuamte, tuate omna omzia hong kilamdang hi. Kumpi cih Topa Jesu in ah amah ukna pen leitung hi lo ahih manin mite itna, mite lungtang sungah thuman thutak lakkhia ahih manin amah in ah a sih ding, a thah ding, thahna a thuak ding, Judah kumpipa Pilat in ah amah tungah bawlsiatna a piak ding lau lo in ah si ngam hi. Ahi zongin ah ama sihna in ah thuman thutak mite tungah lakkhia hi. Amah hong sih ciangin mite mawhna tang dingin a nuntakna hong piakkhiat ciangin ah, aw, hih mipa pen a taktak hi ei ci-in ah mite in hong um thei a, tua in ah thuman thutak hong lakkhia a, kumpi ahihna, vantung leitung kumpi ahihna hong kilakkhia hi. Tua ahih manin ah ama i kumpi ahihna in ah mi cimawhte hotkhiatna, mite adingin ah nopsakna piakna hi. Tua ahih manin hih ukna bek a deih a, mite tungah gualzawhna deihna tawh kumpi a sem nuamte, mite ama ading bek a zang a, a bawlsia nuamte i kumpi sepna in ah leitungah a sem zo phial zongin tua sungah omten zong nopsa lo in ah, tua sungah peace ci-in ah, ngingchianchin ci-in ah, khamuanna, daihna, kilemna, nopsakna, khantona om lo hi. Ahi zongin ah Topa Jesu i kumpi ahihna in ah thuman thutak le itna tawh kilemna, lungnopna, nopsakna om hi. Tua ahih manin ah hih kumpi hih nadingin ah eite Khristiante in ah tuisawpna i ngah ciangin i taltang panin ah Sathau Siangtho hong kinuh, i sipzang panin ah Sathau Siangtho hong kinuh in ah, nang pen siampi nam, kumpi nam, kamsang nam na hi ci-in ah hih nam thum a suak dingin ah Khristian nuntakna ah tuisawpna i ngah ciangin ah hih kumpi suahna za hong kipia hi. Tua ahih manin ah kumpi i sep ciangin bangci bangin sem ding i hi hiam cih pen Piancil Lai Siangtho sungah hong hilh hi. Piancil Lai Siangtho sungah en le hang, Adam a bawl ciangin ah Topa Jesu in ah singkung lopate, ganhingte, a tunga om na khempeuhte min vawhsak in ah, Adam in ah min khat khit khatin vawh in, tua a vawh khit ciangin ah tuate tungah ukna pia hi ci hi. Lai Siangtho sungah tua pen ei i kumpi sepzia ding ahi hi. Tua ahih manin ah leitunga om singkung lopate, ganhingte a min a thei ding, a min vawh ding, tuate i nop a sak nadingin, tuate hoihtaka a khan nadingin, a pon semsem nading, a khan nading, cilal lo in ah a khan semsem nadingin ah tua tungah ukna a piak, mihingte tungah Pasian in tua ukna pia a, tua pen kumpi sepna ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah hih Jesu kumpipa pawi, Topa Jesu i kumpi ahihna, leitung vantungah kumpi ahihna pawi i bawlna hang tawh eite in bang hih ding i hi hiam? I nuntaknate ah singkung lopate, ganhingte, mihingte huh ding, nopsakna pia ding, nuntakna pia ding, khangsak semsem ding, tua pen i kumpi sepna ding, Topa Jesu i nasepzia i etteh ding ahi hi. Tua ahih manin hih pawi i bawlna hangin eite in tua banga nasep ding tavuan nei hi hang cih, vaipuak nei hi hang cih pen hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah eite in ah bang sem ding, tu in ah kumpi za i cih ciangin ah a om khempeuh, tu laitakin ah leitungah minam khat a bei nadingin ah thahlupna, beisak ding ci-a thahna a piakna, leitung khempeuh in crime, criminal ci-in ah a muhdah mahmah dan a piakna tua hi. Tua ahih manin ah ei pen in ah ganhing ahi zongin singkung lopate a cilalsak ding hi lo a, a khangtosak ding, a kemcing ding, na hoih, hoihna tawh a puahpha dingte hihna thu phawk ni. Tua ahih manin ah leitung mite i kumpi a sepzia, Pasian thu um lote i kumpi a sepzia le Pasian thu umte i kumpi a sepzia, leitung vantungah kumpi a sepzia, Topa Jesu in ah kei i ka sepna pen leitung bek hi lo hi, kei i ka kumpi in ah vantung ahi hi ci hi. Tua ahih manin ah thuman thutak tawh gamta hi. Leitung a ding bek a ngaihsun a kumpi a semte in ah thuman thutak tawh gamta lo, tawmvei sung, tu laitak mahmah in zong en le hang, corruption ci-in ah a man lo a gamtatna, bana sum omte paikhiatpih ziau, mite phattuam nading hi lo a, thuman thutak a deih lo a, ama phattuam nading a deihte in ah khasum a man ngah peuh le phamawhsa lo. Tua ahih manin ah a nautangte khasum pia nawn lo, amah bekin taipih le ngah a lel, thu khual nawn lo, tu a ding bek tawh ngaihsun. A zong Pasian thu a ngaihsunte in ah hih man hi, man lo hi, hih man lo ahih manin zui kei ning, a man lo ah ka zuih sangin si zaw ning ci-in ah sihpih ngam liangin ah tua bangin ah um hi. Tua ahih manin ah tu laitak i Kawlgam sungah a kisiatna en le hang, leitung thu bek ngaihsun in ah thuman thutak ngaihsun nawn loin, ei i tawmvei sung leitungah i nuntak nading bek i ngaihsut manin ah thuman thutak kidon nawn lo a, hih a hoih lo gamtatnate tawh tawmvei sung mi tampi in ah ei hang tawh siatna a thuak hangin phamawhsa lo, ei suakta peuh leng, en tawmvei sung nuamsa peuh leng cih tawh ki-om hi. Ahi zongin a picing Khristian nuntakna a neite, Topa Jesu i kumpi ahihna pawi a bawlte in ah amah hang tawh mi khat a siat ding lau hi. A man lo a a tatkhialh ding lau hi. A man lo a teci a pan sangin si ngam zaw in a nuntakna pia ngam zaw hi. Tua ahih manin ah Khristian kumpi ahihna, tuisawpna a ngahna pan a hih a san thupha, thuman thutak a vomte, a nuntakpihte in ah singkung lopa, ganhingte, mihingte tungah itna lakin ah tuate khangtosak a, tua pen kumpi sepna ahi hi. Tua ahih manin a man lo a teci pang ngam lo. I sih khit ciangin ah thukhenna om lai ding, i mawhna tawh kituakin ah thu hong khen ding cih thei ahih manin thuman thutak deih, thuman thutak zong, thuman thutak tawh nungta in ah a hoih lo khempeuh a pelh zawh nang hanciam in ah thuman thutak pen nuntakpih ngam, sihpih ngam hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni in ah eite khat ciat in ah hih Topa Jesu i kumpi ahihna, amah in kumpi hi mah taleh kiniamkhiat in mite adingin sihna a thuakna tawh mite khempeuh hotkhiatna thute phawkin, eite in zong hih pawi i bawlna in ah i nuntaknate ah leitung kumpi, vantung kumpi i hih zawh nangin Topa Jesu khekhap zui in ah thuman thutak le dikna, hoihna, phatnate masuanin tuate i nuntakpih zawh nangin hanciam ni. Tua bang ahih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.